Saluton, kai bonvenon al nova elsendo de miai ferioi ce la Baltamaro. Mi estas Jochen, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Hodiaŭ temas pri remado. Kvankam miai plej ŝatataj temoj por fotado sur mare estas antikvaj velŝipoj, existas ankaŭ aliaj formoj da akvosportoj, kiel ekzemple remado. Remado estas sporto, kion oni povas fari sole aŭ en diversaj grupoj. Kiam la remanto faras ĝin sola, la remanto havas la malavantaĝon ne scii kien li aŭ ŝi remas, ĉar kutime la remanto sidas kun la dorso al sia celloko. Tiu malavantaĝo ne pliboniĝas por paro remanta en unu boato. Tria persono estas bezonata por ĝuste stiri la boaton, sed tiu tiel nomata direktilisto ne povas remi samtempe. Aliflanke, se vi havas direktiliston surŝipe, tiu persono povas stiri ne nur boaton kun du remantoj, sed ankaŭ kun 3, 4 aŭ eĉ pli. Kutime oni vidas remantojn kun po 2 remiloj, kvankam tio ne necesas por boatoj kun almenaŭ 2 aŭ oploide 2 remantoj. Ĉiuokaze, kiam la boatoj pli grandiĝas kaj ĉefe pli larĝiĝas, nur po 1 remilo eblas por ĉiu remanto. Kvankam remado per po 2 remiloj estas iom pli rapida. Ĉi tiu estas temo por biomekanikoj kaj la trejnado-teorio, kaj tute ne facila, ĉar movado en akvo ne estas tiel facile komprenebla kiel movado surtere, uzante la mekanikajn leĝojn de la natura, kiujn tiutempe postulis Anglo nomata Newton. Eble vi rememoras la ulon, kiu respondecas pri la malsupren falo de ĉiu surtere, kaj la inventinton de la katpordo, la pordo ene de la pordo. Vi eble rimarkis, ke mi iomete deviis por pasigi la tempon kaj pliigi la streĉon. Do nun mi prezentas la plej grandajn remboatojn, kiujn mi vidis ĉe mia feria loko ĉe la Baltamaro. Estas boato kun 8 remistoj en 2 vicoj kaj fine eĉ boato kun 10 remistoj en 2 vicoj kaj ne nur direktilisto, sed ankaŭ komandanto. Eble iam ĉi lasta boatklaso fariĝos olimpika sporto. Ĉiuokaze estus multe pli bone, se la mararmeoj de la landoj konkurus per remado anstataŭ kanonpafado. Bone, jen ĉio por hodiaŭ. Dankon pro via pacienco kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian sekvan filmeton. Ĝis!